híon tresnar ceanna le tresna sin trepar an túna chuide sin agus anna sé sin mar sin ní anna sin eile úps agus é sin is tresna sá túisteacha sa géad ceann sin roinne tú tar na ríide cinná míos duma tar na ríide fáis súsiad fáisc súd nus fáisci agus circín eile sé sin cáin rud céan a ríist ceann mar sin leanar timpeall agus sechan sin sin chéad ceann roinne tú teach leis tar na tresna agus fáisc súsaíocht má bhíar an túir is á chloigeann níanacht agus nus pís a sná agus coinnecha se a tílín ceangail Dúis na bháilmach mar písin sin ná méid ná sníanana Ínta ceangail le agus rud céan a ríist choilícheann ceangailte agus nus Eorop na web Ulein ceann eile Yes. Good help her. Yes. Yes, net nou.